Wel, ni am ddarllen gyda'n gilydd te, a troi at y gair. I ni'n edrych ac yn dechrau cyfres newydd y bore yma. A mae'r gyfres newydd yn Efengyl Marc. Efengyl Marc. Nes i feddwl, tybed a ddylen ni ddod lan ar ryw fath o deitl snazzy i chi fel gwneud Marc neu ar y Marc neu rhywbeth, ond nes i benderfynu peidio bod chi'n ddigon ymwybodol beth yw bwriad wrth edrych ar Marc, cael gwell golwg ar yr arglwydd Iesu. Dyrchafu yr arglwydd Iesu. Cadw'n llygyd ni ar Iesu Grist. Felly ni'n darllen o'r dechrau, Marc penod 1 a 1 i 8, adnodau 1 i 8. Dechrau Efengyl Iesu Grist, mab Duw, fel y mae'n ysgrifenedig yn y proffwyd Eseia. Wele fi'n anfon fy nghenad o'th flaen, i baratoi dy ffordd. Llais un yn galw yn yr anialwch. Paratowch ffordd yr arglwydd, unionwch y llwybrau iddo. Ymddangosodd Ioan Fedyddiwr yn yr anialwch yn cyhoeddi bedydd edifeirwch yn foddion maddeuant pechodau. Ac roedd holl wlad Judea a holl drigolion Jerusalem yn mynd allan ato ac yn cael ei bedyddio ganddo yn afon Iorddonen, gan gyffesu ei pechodau. Yr oedd Ioan wedi ei wisgo mewn dillad o flew camel a gwregys o groen am ei ganol, a locustiaid a mêl gwyllt oedd ei fwyd. A dyma'i gynadwri, y mae un cryfach na mi yn dod ar fy ôl i. Nid wyf fi'n deilwng i blygu a datod carau ei sandalau ef. A dŵr y bydyddiais i chi, neu gyda dŵr y bydyddiais i chi, ond gyda'r ysbryd glân a'r ysbryd glân y bydd ef yn eich bydyddio. Amen. Wel, fel ni'n gweud, ni'n mynd i fod yn edrych ar Marc am yr wythnosau a misoedd nesaf mewn gwirionedd ac yn edrych ar yr hyn mae'r arglwydd yn ei ddatguddio i ni, wrth gwrs, yn llyfr a Efengyl Marc. Ond jyst i ni gael deall rhywbeth o Efengyl Marc, jyst rhywfaint o bethau mewn cefndir i ni, fel bod ni'n deall rhyw fath o seiliau ar gyfer y llyfr. Pwy sy'n ysgrifennu? Marc. Marc sy'n ysgrifennu, mae hwnna'n eitha amlwg, Efengyl Marc yw e. Ond ar yr un pryd mae'n bwysig gofyn y cwestiwn, pwy yw Marc? Pam ddylen ni wrando ar Marc yn y lle cyntaf? Wel, oedd Marc yn un oedd yn byw ar adeg bywyd Iesu Grist, oedd yn gefnder i Barnabas, chi'n clywed amdano fe yn llyfr yr Actau, ac oedd e'n ffrindiau ac yn ddilynwr, nid yn unig i Iesu, ac yn enwedig yn cenhadu wedyn yr un amser y byddech chi'n gweld cenhadaeth Paul a Barnabas yn yr Actau. A felly, ni'n clywed rhywfaint o'i hanes yn llyfr yr Actau. Ar y cyfan, mae'n cael ei enwi fel un eitha da, un oedd yn ffyddlon, yn mynd allan, yn enwedig gyda Paul a Barnabas i rannu'r Efengyl. Ond, mae yna un black mark bach ar ei resume fe os hoffech chi. Os chi'n mynd at Actau 16 er enghraifft, beth mae'n dweud wrthyn ni'n fyna yw fod e wedi dribo mas falle, wedi tynnu i ffwrdd o fynd i Pamphylia i lefaru am yr arglwydd Iesu, a fod e wedi, mewn ofn i'w awgrym, ni ddim yn gwybod pam, ond fod e wedi peidio a mynd gyda nhw fyna, a felly dyw Paul ddim eisiau fod Marc, neu Ioan Marc mae'n cael ei alw mewn rhai llefydd hefyd, neu Ioan a gyfenwyr Marc, bod e'n mynd gyda nhw. Oedd e'n gweud, wel, dyw e ddim wedi dod gyda ni fyna, mas o ofn fi'n cymryd, a ni ddim yn gwybod, ond felly, oedd Paul yn dweud, sa eisiau fe ddod gyda ni to. Ond oedd Barnabas yn dweud, na, mae eisiau fe gyda ni. A felly oedd dadl wedi digwydd. A felly bych chi'n gofyn y cwestiwn, pam bod fi'n codi hwn? Mae'n bwysig bod ni'n gallu gweld, mae pobl real sydd wedi ysgrifennu hwn dan ddylanwad yr ysbryd glân. Dyna beth sydd gyda ni o'n blaenau ni fyny. Pobl real iawn, nid rhyw superheroes arbennig perffaith, ond pobl just fel chi a fi, pobl oedd wedi gwneud camgymeriadau, fel Marc. Un oedd yn cenhadu, un oedd yn mynd mas, ond nid rhywun perffaith.
Nid rhywun oedd wastad yn gwneud pethau'n iawn, a mae'r Beibl yn ddigon hyderus i ddweud wrthyn ni am y camgymeriadau yna. Ond beth arall mae'n dangos i ni yn y darnau yna yw, os chi'n darllen ymlaen, byddwch chi'n gwybod hyn, fod Duw wedi defnyddio a bendithio Marc, Barnabas a Paul ar ôl y ddadl yma. Pwy bynnag oedd yn anghywir yn y sefyllfa yna, a mae'n sefyllfa anodd, i wybod a ddylen nhw wedi mynd â Marc gyda nhw neu ddim, a ddylen nhw wedi cydweithio. Wel, trwy'r broblem yna, mae Duw wedi defnyddio'r ddau o'n nhw i gyrraedd mwy o bobl. A wedi bendithio nhw a wedi defnyddio nhw beth bynnag. A felly ni'n gweld fod Duw wedi trefnu fod feirwch ac adferiad fyna, ond wedi defnyddio nhw hefyd. A mae'n gallu'n defnyddio ni, hyd yn oed ar ôl i ni bechu pan ni'n syrffio, mae'n dduw yr ail a trydydd a pedwerydd cyfle ac yn y blaen. Mae'n dduw sydd hyd yn oed ar ôl i ni bechu, weithiau ni yn ofni. Mae'n rhoi cyfle arall i ni, i allu bod yn rhan o'i waithau ac o'i gynhadaethau. A falla'ch bod chi wedi byw bywyd lle chi wedi ofni rhannu'r efengyl nes nawr. Dwi dal ddim yn rhy hwyr, so beth yw'ch oedran chi, beth yw'ch sefyllfa chi. Chi ddim yn rhy hen i fod nawr yn gallu dod a bod yn ffyddlon i'r arglwydd. Mae Duw dal yn gwahodd ac eisiau defnyddio ei bobl. Mae hwnna'n bwysig iawn i ni gofio. Felly, beth yw pwrpas llyfr Marc? Wel, mae efengyl Marc chydig bach wahanol. Mae'n gofnod o fywyd yr arglwydd Iesu, ond newch chi sylwi fod e'n wahanol i'r lleill. A mi oedd gyda Marc fwriad arbennig pan oedd e'n ysgrifennu. Oedd gyda fe rhufeiniaid mewn golwg, oedd e'n ysgrifennu at y rhufeiniaid, nid cofnod ar gyfer y Iddewon. Mae pobl cyfrach na fi yn meddwl, beth bynnag. A mae'n ei synwyr, mae'n nodi rai pethau sydd yn addas ar gyfer y rhufeiniaid. Ond gyda bwriad i bobl sydd yn genhedloedd i weld mae Iesu eisiau hachub nhw hefyd. Nid jyst yr Iddewon, ond y cenhedloedd hefyd. Ond mae Marc hefyd chydig bach yn wahanol. Fi'n credu mai dau beth yw ffocws Marc. Un, pwy yw Iesu, ac yn ail beth mae wedi wneud. Dwi ddim jyst yn rhyw gofnod hanesyddol. Chi'n sylwi, dwi ddim yn dechrau gyda genedigaeth Iesu. Dwi ddim yn sôn am y blynyddoedd cynnar yna. Mae'n dechrau bang. Beth yw peth cyntaf ni'n clywed amdano fe? Dyma yw efengyl Iesu Grist mab Duw. Chi'n gwybod yn straight away beth yw bwriad Marc, beth yw concern Marc. Fi eisiau chi wybod pwy yw y dyn yma, pwy yw y boi yma. A nid jyst boi yw e, nid jyst dyn yw e, mae'n fab Duw, mae'n arglwydd. A dyna lle mae'n dechrau off yn y testun. Does dim lot o ddiddordeb gyda fe mewn, mwydro neu, nid hyd yn oed i wneud cofnod o bob peth sydd wedi digwydd. Highlight reel, os hoffech chi yw hwn, o'r pethau pwysig mwyn i ni allu gweld pwy yw Iesu. A nawr, dyma beth mae'n dweud o'r dechrau, mae'r efengyl yw e. Mae dechrau efengyl Iesu Grist mab Duw yw hwn. Nawr, beth yw efengyl? Wel, y gair ewangelion yn y Groeg, mae'n golygu newyddion da neu neges dda. Neges dda yw hon. Nid just neges shocking, neges dda yw hi. Chi'n bod, mewn cyfnod anodd, pan mae'n anodd rhannu'r efengyl, mae'n bwysig i ni, a mae'n bwysig i bobl eraill o bod, neges dda sydd gyda ni yn y Beibl. Mae'r Beibl yn neges dda, mae'r efengyl yn neges dda. Pam fod e'n dda? Oherwydd mae neges Iesu Grist yw hi. Neges mab Duw yw hi. Mae hwnna yn ei hanfod yn dda. Pam bod fi'n gweud hynny? Oherwydd, os mae neges Iesu Grist yw hi, ar gyfer pobl, mae hwnna'n golygu fod mab Duw yn siarad gyda ni. Mae mab Duw yn cyfathrebu gyda'i bobl. Chi beth rwy'n feddwl? Bod Duw yn ymwneud â ni. Mae Duw ar rhywbeth i ddweud wrth pobl Caerfyrddin. Mae Duw yn siarad gyda ni. Mae hwnna'n dda. Mae hwnna'n arbennig. Ni'n cofio hynny? Neu ni wedi colli golwg ar hynny tybed? Mae Duw ar rhywbeth i ddweud wrthyn nhw, a mae'n rhywbeth da. Mae'n rhywbeth sy'n werth ei glywed. Nid rhywbeth i'w anwybyddu, a nid rhywbeth i'w ofni. Chi bod, fi wedi cael pobl wirioneddol nawr yn Nghaerfyrddin yn dweud wrtho i pethau fel, os byddai ni if I step one foot in a church, I'd be turned into ash straight away. Neu byddai mellten yn taro fi. Fi wedi cael pobl yn dweud hynny wrtho i,
Oherwydd eu syniad nhw o pwy yw Duw yw rhyw un cas, a maen nhw'n ymwybodol bod nhw wedi byw rhyw fywyd sydd yn anghyson ar Beibl, sydd yn anghywir yn ôl safon ar Beibl. Os bydden nhw'n mynd mewn i di-dduw, bydden nhw'n cael eu llosgu'n ddarnau. Sa'n siŵr os maen nhw wir yn credu hynny, ond dyna beth maen nhw'n ei ddweud am dduw, am y syniad o fynd i'r capel. Wel, os mae dyna syniad pobl o beth yw'r Efengyl, mae'n gwbl anghywir. Nid dyna beth mae'r Beibl yn ei ddweud o gwbl. Nid dyna beth yw neges yr arglwydd Iesu o gwbl. Y gwrthwyneb yw e. Dewch ata fi, a beth mae'n dweud? Neu roi gorffwys i chi, gorffwystra. Dewch ata i, a gewch chi faddeuant. Nid cael eich llosgu. A felly mae eisiau ni gofio, tybed a yw golwg y rhai sydd tu fas i'r eglwys yn gywir am y Beibl. Ydyn nhw'n sylweddoli fod e'n newyddion da, neges da. Nawr, dyw e ddim yn neges hawdd, mae yna ddarnau anodd, wrth gwrs bod yna. Ni'n bechaduriad, ni angen maddeuant. Ond mae e'n dda oherwydd ni'n gwybod beth yw diwedd y stori, buddigoliaeth, maddeuant, llawenydd. Mae yna rai eraill wedyn yn meddwl fod y Beibl yn neges gwbl wahanol i'r Efengyl. Nag maen nhw'n meddwl mae cyfres o reolau yw'r Beibl, ac os ych chi'n dilyn y reolau yn ddigon da, byddwch chi'n cyrraedd y nefoedd. Rhyw fath o karma mewn gwirionedd, gnewch chi hyn a llall ag arall yn ddigon da, bydd Duw yn eich gwobrwyo chi yn chi fynd i'r nefoedd. Eto, nid dyna yr Efengyl. Mae hwnna'n eich gosod chi mewn lle amhosib, achos dwi ddim yn ddigon da. Dwi'n methu gwneud yr hyn sydd ei angen i fi gyrraedd safon Duw. Mae yna rhai eraill, wrth gwrs, sydd ddim hyd yn oed yn credu fod Duw yn bodoli a ddim eisiau clywed am Dduw. Ond hyd yn oed gyda nhw, ydyn nhw wedi clywed beth mae'r Beibl yn ei ddweud yn y lle cyntaf, mwyn gallu gwrthod beth mae'r Beibl yn dweud a pwy mae'r Beibl yn dweud yw Duw. Peidiwch ar roi lan ar rywun, jyst achos bod nhw'n dweud, fi'n atheist. Os mae rywun yn dod i ryw gasgliad, fel arfer mae ar sail bod nhw wedi clywed a gweld y dystiolaeth i gyd, cyn gwneud y casgliad yna. A felly mae'n bwysig bod ni'n cofio, mae eisiau ni osod y dystiolaeth ger eu bron nhw, beth bynnag maen nhw'n credu, a gofyn i'r arglwydd i wneud y gwaith. Fe sydd yn gallu achub wrth gwrs. Mae'n gwaith ni yw i osod y dystiolaeth o'i blaenau nhw. A dyna mewn gwirionedd mae Marc yn neud fan hyn. Dyna beth sy'n gret am Efengyl Marc yw beth mae'n neud yn syml iawn i dweud, dyma pwy yw mab Duw. Dyma pwy ni'n gweud yw mab Duw. Mlaen i chi os chi'n derbyn hyn i ddim, mlaen i chi os chi'n credu fe i ddim, a gwaith yr ysbryd fydd hwnna i ddatguddio. Ond i ni'n gosod mas y gwirionedd yn blaen ac yn glir. Cofiwch mai dyna yw ein rôl ni, ein gwaith ni'n cyfrifoldeb ni, a'n braint ni. Gosod y gwirionedd mas a gadael i'r arglwydd i wneud y gwaith. Nawr, 4 peth ni'n mynd i edrych ar bore yma o'r testun. Yn gyntaf, mae Marc yn rhoi golwg HD iddyn nhw o Iesu Grist. Be fi'n golygu gan hynny yw golwg Hen Testament. Mae'n egluro iddyn nhw pwy yw yn sgil beth mae'r Hen Testament yn dweud. Chi'n sylwi beth mae'n ei, mae'n clymu mewn Efengyl Iesu Grist. Mae'n dweud yma ddechrau Efengyl Iesu Grist, mab Duw, fel y mae'n ysgrifenedig yn y proffwyd Eseia. Mae'n beth rhyfedd iawn, byddwch chi'n meddwl, i ddechrau off. Ond be mae'n neud fyna yw dweud, dyw Iesu ddim wedi ymddangos mas o ninman, fel rhyw fath o anifal mas o het, fel mae magicians yn neud. Na, mae Iesu wedi ei addo o'r dechrau. Mae'n rhan o gynllun achubol Duw o'r dechrau, o Genesis 3. Wel, o cyn hynny, ond wedi cael ei ddatguddio i ni, ei bobl, ei greadigaeth yn Genesis 3. A felly dyna mae'n pwyntio ni nôl at Eseia, a be mae'n dweud fyna yw, wel fi'n anfon fy nghenad o'th blaen i baratoi dy ffordd, llais un yn galw yn yr anialwch, paratowch ffordd yr arglwydd, unionwch y llwybrau iddo. A felly mae'n dweud, edrychwch beth oedd Eseia'n dweud fyna, ac hwnna edrychwch ar Ioan Fedyddiwr. Edrychwch ar beth mae Ioan Fedyddiwr yn dweud. A mae'r ddau yn cydgloi, yn linco gyda'i gilydd. Mae'r ddau yn gwneud synwyr wrth i chi edrych arnyn nhw gyda'i gilydd. Ioan Fedyddiwr yw yr un yma sydd wedi ei broffwydio amdano, sydd yn dweud paratowch y ffordd ar gyfer yr arglwydd. Mae'n ein arbennig yn dod. A dyna beth mae'n gwneud fan hyn, yn dweud,
Chi'n gwybod pwy yw Iesu Grist? Yr un yma oedd Eseia yn dweud fydd yn dod, a bydd yna un yn pwyntio chi ato fe. Ac yna ni'n edrych ar Ioan Fedyddiwr, yr un oedd yn neud y pwyntio, yr un oedd yn dweud wrth bobl, edrychwch, mae yna un ar y ffordd. Mae yna un sydd ar fi'n dod i'ch achub chi, yn arglwydd drostoch chi. A felly mae'n esbonio iddyn nhw, nid dyn gwallgo oedd Ioan Fedyddiwr, nid rhyw ddyn rhyfedd, ond un oedd yn tystio am yr arglwydd Iesu. Un oedd yn ein paratoi ni ar gyfer derbyn Iesu Grist. Mae Duw wedi defnyddio fe, wedi datguddio rhywbeth arbennig i Ioan Fedyddiwr, fel bod yn gallu rhannu i baratoi y ffordd ar gyfer Iesu Grist. Nawr, pam fod hwnna'n bwysig? Wel, mae'n bwysig i ni i wybod ein hunain ac i ddweud wrth eraill, edrychwch, mae'r Beibl yn llawn tystiolaeth fod Iesu ddim jyst yn ei ryw honiad mas o unman fod yn Feseia ac yn arglwydd. Chi'n gweld pryd hynny, bydde lot o bobl yn dweud, o ie, fi yw'r Meseia, o ie, fi yw Mab Duw. Bydde pobl yn gwneud yr honiad yna, bod nhw yn rhywbeth yn achubwr arbennig. Pam gwrando ar yr arglwydd Iesu? Wel, oherwydd fod yr arglwydd Iesu ar hyn mae e'n ei gyflawni bob tro yn clymu mewn gyda gair Duw yn yr Hen Testament. Dyw e ddim yn rabbit out of a hat. Mae e'n ymddangos i ni fel un sydd yn cyflawni gair Duw yn yr Hen Testament. Mae hwnna mor bwysig bod ni'n gallu gweld hynny. A nid yn unig hynny, ond mae pobl eraill yn tystio amdano fe hefyd. Mae pobl eraill, fel Ioan Fedyddiwr yn dweud. Oedd lot o bobl eraill yn dweud, o ie, fi yw'r Meseia, fi yw'r Meseia. Ond beth mae Ioan Fedyddiwr yn dweud, yw fe yw'r Meseia. Fe yw'r un sydd yn dod, nid fi. A pan fydd e'n dod, fydda i ddim yn deilwng o gael bod hyd yn oed yn ei gwmni fe. Mae'n beth gwahanol pan mae pobl eraill yn ei honiadau amdano chi, nag yw e? A dyna beth ni'n gweld fod yr arglwydd yn galw pobl eraill hefyd i gael gweld pwy yw y Meseia. Nawr, dyna'r peth cyntaf te. Mae e'n clymu fe mewn gyda'r Hen Testament i ni gael deall a gweld dyw Iesu ddim wedi dod o unman a gwneud rhyw honiad mas o'n unman. Mae'r cyfan yn rhan o gyflawni yr hyn sydd wedi addo i ni yn yr Hen Testament a'r proffwydoliaethau yn yr Hen Testament. Yr ail beth, mae Marc wedyn yn ein pwyntio ni at Ioan Fedyddiwr. So o'r Hen Testament nawr i Ioan Fedyddiwr. A mae'n swnio fel dyn rhyfedd i ni, nag yw e? Os i ni'n onest, y disgrifiad yma Ioan Fedyddiwr yn fel dyn gwallgo. Pam ddylen ni wrando a cymryd o ddifri y dyn yma. Ond i ddweud y gwir, oedd e ddim mor wallgo a hynny pryd hynny. Hyd yn oed o ran ei edrychiadau a beth oedd e'n bwyta, oedd e ddim mor hyfedd a hynny. Bydde fe, falle i ni heddi yn cael ei alw'n rhyw fath o hippie, rhywbeth fel na. Dyna beth bydde fe. Dyn oedd jyst yn byw ar ddim lot o bethau, byw yn syml ar y basics, ar yr hyn oedd e'n gallu ffindo i gwmpas e'n rwydd, byw ar ddim lot o arian, eco-warrior falle, mae'n defnyddio dillad anifeiliaid, a oedd e ddim yn treulio ei ddwrnod yn hela, oedd e ddim yn treulio ei ddwrnod yn gweithio er mwyn cael arian. A dyna mewn gwirionedd yw'r rheswm y Marc yn pwyntio'r pethau yma mas. Dyw ddim yn pwyntio mas yr holl bethau yma fel beth oedd ei ddiet a beth oedd ei fashion sense fel bod ni'n meddwl, na chi ddyn rhyfedd oedd Ioan Fedyddiwr. Mae'n pwyntio nhw mas i ni mwyn i ni ddeall, oedd y dyn yma ddim yn treulio'i amser yn ceisio dringo'r property ladder neu'r career ladder neu'n ceisio ennill arian a statws iddo fe ei hunan. Oedd e'n byw yn syml a'i ffocws oedd Iesu Grist. Oedd y cyfan oedd e'n ei wneud mwyn Iesu Grist. Dyna'r pwynt, byw ar y basics, fel bod Iesu yn cael y lle canolog yn ei fywyd e. A dyna sydd yn arbennig am Ioan Fedyddiwr. Fod e ddim yn poeni am y pethau eraill yna. Oedd e ddim yn chwilio am sicrwydd tymhorol bydol. Oedd e ddim yn chwilio am y job gwell neu'r cyflog gwell. Oedd e ddim yn chwilio am y pethau moethus bydol. Ei gonsern oedd bod pobl yn clywed mae Iesu Grist ar y ffordd. Edi farhewch. A mae rhaid i fi wei, mae'n her enfawr i fi a gobeithio i chi. A dyna'n prif gonsern ni. Mae mor hwydd nag yw yn enwedig yn ein byd ni, oherwydd bod ni'n byw mewn lle ac amser mewn hanes sydd yn gyfoethog i golli golwg ar hynny.
Nawr, mae eisiau fi ddweud, a gobeithio bod chi'n gwybod hyn erbyn hyn, dwi wrth gwrs ddim yn dweud fod pob promotion yn beth gwael, neu fod, chymod, dylech chi werthu'r cyfan sydd gyda chi a mynd i fyw i'r anialwch. Wrth gwrs bod fi ddim. A dechrau gwisgo dillad blew camel ac yn y blaen, a bwyta lwcystiaid. Wrth gwrs bod fi ddim yn dweud hynny. Gewch chi os chi moyn, ond sa'n dweud wrthych chi wneud hynny. Ond beth i fi yn dweud yw, mae eisiau ceisio'r arglwydd am y pethau yma, a pan mae'r pethau yma'n dod ar ein traws ni, bod ni'n gweddio, arglwydd, dwi am i ti fod ar lle canolog yn fy mywyd i. A felly, os yw'r dyrchafiad swydd yma yn mynd i gymryd y lle canolog, neu mynd i rhwystro fi rhag dy ddilyn di, dangos i fi fel bod fi ddim yn cymryd y swydd yna. Neu be bynnag yw e? Be bynnag yw'r peth yna sydd yn dod ar ein traws ni? Gweddiwch am ddoethineb ac am arweiniad yr arglwydd, fel bod ni'n sicrhau fod yr arglwydd yn cael y priod le yn ein bywyd ni. Dyna'r darlun o Ioan Fedyddiwr. Mae'n amlwg mae Iesu yw ei bopeth e. A bod y pethau eraill, jyst mewn gwirionedd, yn cadw fe'n fyw ac yn cadw fe'n dwym. Dyna beth i ni eisiau, dyna beth i fi eisiau. Bod y cyfan mae'r arglwydd yn rhoi i ni'n fendithio, ond jyst yn cadw ni fynd am nawr. Tra bod ni'n gallu dal ati i wneud y prif beth, sef caru'r arglwydd Iesu a'i ddilyn e a'i wneud e yng nghysbys i'r byd. Nawr, mae dau beth ar ôl, mae Marc yn wneud. Mae Marc yn pwyntio at berson Iesu yn drydydd. Be dwi'n ei olygu gan hynny? Wel, nes i sôn ychydig am y peth yn y weddi. Mae'n pwyntio ni at gymeriad Iesu Grist. Pwy yw Iesu Grist? Dyna lle mae'n mynd nesaf. Os edrychwch chi, Ioan Fedyddiwr sydd yn dweud wrthyn ni, mae un cryfach na mi yn dod ar fy ôl i, adnod 7. Nid wyf fi'n deilwng i blygu a datod carau ei sandalau ef. Beth sy'n arbennig am Iesu? Wel, dau beth mae Ioan Fedyddiwr yn pwyntio ni ato. Cryfder a sancteiddrwydd Iesu Grist. Cryfder, mae e'n gryf a mae e'n sanctaidd. Yn gyntaf, mae'n cryfach na fi yn dod. Un sydd ddim jyst yn bedyddio yn enw Duw, fel oedd Ioan Fedyddiwr yn wneud, ond oedd e'n bedyddio yn yr ysbryd. Dwi'n i ddod at hynny mewn munud. Ond os oedd Ioan yn ddigon cryf i fedyddio maddeiant pechodau, beth yw Iesu te? Wel, mae e'n ddigon cryf i faddau pechodau. Mae e'n abl i achub pechaduriaid. Mae'n adnod hyfryd yn Seffaneia 3:17, mae'r arglwydd y Dduw yn dyganol yn rhyfelwr i'th waredu. Mae rai fi wei, fi'n hoffi'r fersiwn Saesneg yn well fyna. The Lord your God is with you, he is mighty to save. Mighty to save. Nid jyst cryf, ond cryf i allu achub, cryf iachawdwriaeth. Mae'r Hebraeg yn dweud fod e'n rhyfelwr sydd yn abl i achub. Dyna sy'n arbennig am Iesu Grist. A'r unig un sy'n gallu gwneud yr honiad yna. Mae'n gryf oherwydd bod e'n gallu achub, bod e'n abl i achub. Sneb arall yn gallu'ch achub chi, fe yw'ch unig obaith chi. A nid yn unig hynny, mae e wedyn yn pwyntio at sancteiddrwydd Iesu Grist. Ac i ddarlunio hynny, mae'n dweud wrthyn ni, dwi ddim hyd yn oed yn deilwng i blygu lawr a datod carau neu lasys ei sandalau e. A falle bod rhaid i chi'n gwybod y cyd-destun o ran hynny, ond i rhai o chi sydd ddim, falle, pryd hynny, oedd pawb yn gwisgo sandalau, na beth oedd yr un thing, sandalau. Ac wrth gwrs, o'n nhw'n byw mewn lle doedd dim tarmac a bethau fel yna, lle oedd hi'n llychlyd ac yn frwnt ac yn dwym iawn. A felly wrth i chi fynd mas a dod nôl e mewn, bydd eich trad chi yn dwym, yn llychlyd, ychyfu, byddwn ni'n dweud. Byddwn ni hefyd yn dweud, common sense, dyn nhw ddim yn gwisgo socks a sandals, so mae hwnna'n rhy embarrassing. Na, byddwn nhw jyst ddim yn gwisgo socks a sandals. A felly, oedd eu trad nhw'n mynd yn frwnt iawn. A felly, pan bydde rhywun yn cyrraedd y tŷ, pan i ni'n cyrraedd y tŷ ar ôl rhyw daith mawr, beth i ni'n dweud? Fi'n patched, dwi eisiau paned. Ond nid dyna beth oedd eu prif gonsern nhw. Eu prif gonsern nhw, mae'r rhad i'n brifo. Mae blisters, mae llwch, mae nhw'n frwnt. A felly, y peth cyntaf bydde y gwas neu'r ceithwas yn neud yw glanhau eich trad chi. Glanhau y trad. A dyna beth mae Ioan Fedyddiwr yn dweud yw, dwi ddim hyd yn oed yn deilwng
Nid jyst i lanhau y trad, ond hyd yn oed i gyffwrdd rhan sydd yn, nid yn oed yn perthyn i Iesu, ond y carau mae'n gwisgo. Dwi ddim hyd yn oed yn deilwng a dod yn agos at draed ac at sandalau Iesu Grist. Felly pam fod hwnna mor bwysig? Pam fydde fe... Wel, pryd hynny, bydde gwas neu ceithwas yn gweld hwnna, nid rili fel braint, ond fel cyfrifoldeb. O rhaid wneud... Sneb yn offi glanhau trad pobl eraill, ond chi'n neud oherwydd bod rhaid i chi, chi'n gwybod mae'n rhan o'ch job chi. Felly oedd e ddim yn, fi'n cael y fraint nawr o olchi trad y meistr, oedd e'n disgusting. O'n nhw'n gwybod hynny, oedd e'n frwnt. Ond beth mae Ioan yn dweud yw gyda Iesu, sa'i yn oed yn deilwng a gael bod yn agos at y darn mwyaf brwnt o draed y dyn yma. Beth mae'n dweud yw fod e mor sanctaidd, dwi ddim hyd yn oed yn deilwng o gyffwrdd y darn mwyaf brwnt o Iesu Grist. A chi beth yw'r darlun fyna? Dyna beth mae Ioan eisiau ni ddeall, mor arbennig, mor sanctaidd yw Iesu, i ni ddim hyd yn oed yn deilwng o gael bod yn ei bresenoldeb e. Mae e mor lan. Ac eto, i ni'n cael. Eto, mae wedi dod i ganol pechaduriaid fel bod ni'n cael ei nabod e. Chi fraint? Chi fraint yw bod ni, pobl y gynt yn frwnt, wedi cael ein glanhau ganddo fe. Dwi ddim yn gofyn i ni ddod a glanhau i dradau. Mae e wedi dod mwyn glanhau ni yn gyfan gwbl. Fel bod ni'n cael perthyn iddo fe, fel bod ni'n cael ei adnabod e. Chi arbennig yw hynny. A dyna, mewn gwirionedd, y gwahaniaeth rhwng un fel Ioan ac un fel Iesu. A mae rhaid i fi weid hyn, mae hyn yn bwysig iawn. Oedd e ddim eisiau fod pobl yn meddwl, Ioan fedyddiwr nawr, ddim eisiau fod pobl yn meddwl fod e yn Meseia. Oedd e eisiau pwyntio at y Meseia a gwneud y gwahaniaeth, y distinction yna. Na, peidiwch edrych arno hi. Dwi'n bedyddio maddeuant pechodau, ond nid fi sy'n darparu fe. Dwi ddim yn deilwng o gael dod yn agos at yr un yna. A mae eisiau gwneud hynny yn glir iawn. Felly dyna berson Iesu. Ac yn ola y bore yma, gwaith Iesu Grist. Adnod 8. A dŵr y bedyddiau sy'n chwi, ond ar ysbryd glân y bydd ef yn eich bedyddio. Adnod 8. A beth ola mae Ioan yn ei wneud yw sôn am yr hyn mae Iesu'n ei gynnig i ni. Beth yw pwrpas bod Iesu'n dod? Wel, yn amlwg i'n glanhau ni, ond nid yn unig i faddau ein pechodau ni, ond hefyd i roi'r ysbryd glân i ni. A mae hynny wedi bod yn wir o'r dechrau, ers adeg Ioan. Cyn i Iesu ddod, ond nhw'n gwybod bydd yr arglwydd yn dod ac yn tywallt ei ysbryd mewn i'r rhai sydd yn troi ato fe. A fel ni'n dweud, dyw Ioan ddim eisiau bod pobl yn edrych arno fe. Mae eisiau iddyn nhw droi at yr arglwydd Iesu. A mae Ioan, fel dyn ni felly, yn gallu cyhoeddi Iesu Grist, cyhoeddi, a hyd yn oed bedyddio pobl maddeuant pechodau. Ni'n neud hynny yn yr eglwys. Ond allwn ni ddim wneud y gwaith. Allwn ni ddim wneud y gwaith o fod Duw yn dod ac yn preswylio yng nghalonnau pobl. Dim ond Iesu sy'n gallu gwneud hynny. A mae hynny yn tynnu'r pwysau i gyd oddi arno ni. Dyna sy'n bwysig fan hyn. Mewn amser caled mewn hanes lle di lot o bobl ddim yn ymwneud â Iesu Grist, mae'n bwysig cofio, nid ni sydd yn achub bobl. Fe sydd yn wneud y gwaith. Y cwbl i ni'n wneud yw cyhoeddi. Fel mae Ioan Fedyddiwr yn cyhoeddi, mae yna un yn dod, i ni'n cyhoeddi, mae yna un wedi dod. A mae yna un yn dod eto. Felly trowch ato fe. Dwi ddim yn deilwng o ddatod carau sandalau fe, ond mae e wedi'n glanhau fi'n gyfan gwbl. Dyna yw ein tystiolaeth ni, dyna yw ein neges ni. Ond dyna'n braint ni. A felly, 2 gwestiwn i chi wrth i ni orffen. Mae Ioan Fedyddiwr a mae Marc wedi gweld a profi pwy yw Iesu. A be maen nhw'n wneud? Maen nhw'n tystio amdano fe. Beth amdano chi? Ydych chi wedi gweld yr arglwydd Iesu? Am yr hyn yw e i ddechrau, am yr hyn ni'n darllen amdano fe, i berson ei waith e, hyfrydwch e. Ydych chi wedi troi ato fe a'i dderbyn e? Mae'n cynnig glanhad, mae'n cynnig maddeiant, mae'n cynnig bywyd, mae'n cynnig tywall ei ysbryd i mewn i chi. Fel bod chi'n gallu byw fel mae eich galw chi fyw, a eich gwneud chi yn bobl fel mae wedi dymuno i chi fod o'r dechrau. Ydych chi wedi derbyn.
Ond yn ail, fel maen nhw'n cyhoeddi, ydy ni'n cyhoeddi. Fel maen nhw'n tystio, ydy ni'n tystio mwyn dyrchafu Iesu Grist. Dyna beth yw dyrchafu Iesu, bod ni'n tystio amdano fe. Bod ni'n gwneud i bobl eraill edrych a syllu ar Iesu, pen maen nhw'n derbyn neu ddim, ond dweud, dyma Iesu Grist, dyma beth mae e wedi wneud, dyma beth fydd e'n wneud, bydd e'n dod yn ôl. Chi'n gweld, oedd Ioan Fedyddiwr, oedd e ddim yn rwyf, oherwydd oedd e ddim wedi dod eto. Oedd Iesu ddim wedi cyrraedd to, ond eto, oedd e'n cyhoeddi, a wnaethoch chi sylwi beth oedd yn digwydd. Oedd pobl yn dod. Mae'n dweud wrthyn ni yn y gair, fod pobl yn dod, yr oedd holl wlad Judea a holl trigolion Jerusalem yn mynd allan ato ac yn cael ei bedyddio ganddo yn afon Iorddonen. Wrth i chi gyhoeddi am yr arglwydd Iesu, mi fydd pobl yn dod. Mi fydd pobl yn dod. Fydd pawb ddim yn dod, ond mi fydd pobl yn dod. Mae rhaid i ni gredu hynny. A'r unig ffordd i ni weld ffrwyth hynny yw bod ni'n cyhoeddi. Fel chi ddim yn mynd i weld y canlyniad nes bod chi'n neud e. Felly, os wnawn ni gyhoeddi mewn hyder, mi gawn ni weld y canlyniad ar ôl hynny. Er gogoniant i'w enw mawr e. Amen.